Bék pura-pura hana teupeue Teungku nyan judi, bék pura-pura hana teupeue. Karab rata babah gurée peugah nyan hareuem. Karab rata babah gurée peugah nyan hareuem. Dan kana ijma ulama Aceh nyan judi online hareuem. Teukeudi malam nyoe sakratul maut tawoe bak Allah. Lam HP geutanyoe mantong na aplikasi judi online nyan. Geutanyoe hana lé ka geuteumiyueb, ka geutanom, ka taéh lam kuburan, lam liang lahat. Di rumoh geutanyoe na tinggai HP, lam HP na aplikasi chip. Bayangkan apa yang terjadi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Hadirin sidang ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Senantiasa kita memanjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang telah memberikan hidup dan kehidupan kita, Allah yang memberikan segala fasilitas dalam kehidupan kita, dan satu saat kita akan kembali kepada Allah. Mudah-mudahan saat sakratul maut, berkat geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lisan dan hati kita dapat menyebut kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Berikutnya, selawat dan salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Baginda Rasul yang begitu cinta kepada umatnya, hingga di saat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat kembali kepada Allah, di lisannya terucap kalimah, "Ummati, ummati." Kemudian di saat Allah bangkitkan, Baginda Rasul juga bertanya kepada para malaikat, "Di mana umatku?" Ini merupakan bukti cinta Rasulullah kepada umatnya, cinta Rasul kepada kita. Maka dan wajar dan pantas malam ini kita hadir ke tempat yang berbahagia ini karena rasa cinta. Cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berikutnya, selawat dan salam kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian, kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, para alim, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama yang muktabar di sisi Allah, Abu, Abon, Walid, teungku-teungku nyang mantong neukeubah umu lé Allah sebagai lentera dalam kehidupan dunia fana nyoe, teumpat lé geutanyoe murajaah, baik segala sesuatu yang menyangkut dengan hablum minallah wa hablum minan nas. Takzim dan kemuliaan kepada gurée geutanyoe bersama. Insya Allah, beliau telah hadir di tengah-tengah geutanyoe dalam keadaan sehat wal afiat. Demikian juga beserta rombongan beliau, kawan-kawan, dari Laskar Pembela Islam yang senantiasa siap siaga dalam menjaga agama geutanyoe, syariat geutanyoe daripada rong-rongan kafir, rong-rongan kaum misionaris, rong-rongan kaum PKI. Mudah-mudahan Allah neubri keuseuhatan kepada para laskar-laskar jihad. Mereka jihad fi sabilillah. Dan mudah-mudahan menjadi amal bagi mereka. Hadirin sidang jamaah rahimakumullah. Malam nyoe adalah malam di mana geutanyoe taadakan dakwah Islamiyah. Meunoe uroe geutanyoe ka lheueh tapeugét acara khanduri Maulid. Dan juga óh lheueh seumbahyang asar meunoe na tapeugét acara santunan aneuk yatim piatu. Mudah-mudahan niat dan kerja keras geutanyoe babandum nyoe mempunyai nilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab sia-sia mandum peue nyang geutanyoe lakukan, jika peue nyang geutanyoe lakukan nyoe hana bernilai ibadah. Sabab na buet agama, tapi hana nilai ibadah bak Allah. Na buet secara zahiriah, buet dunia, tapi memiliki nilai ibadah sama Allah. Tergantung bagaimana niat geutanyoe dalam talaksanakan saboh-saboh amal. Maka ulama neupeugah, nyang mungkin nanti akan geujelaskan panjang lebar oleh gurée geutanyoe. Peue neupeugah, syarat neuteurimong ibadah nyoe na lhée peukara. Syarat neuteurimong ibadah nyoe na lhée peukara. Nyang peurtama, iman. Tapeubuet amal ibadah geutanyoe kareuna Allah. Iman, kareuna iman, didasari oleh iman. Nyang keudua, ibadah nyang tanyoe laksanakan ikhlas kareuna Allah, bukan kareuna nyang laén, bukan ria, tidak mengandung unsur ria dan sum'ah, tapi nilai ibadah nyang tanyoe peubuet nyoe kareuna Allah, untuk tapeurayeuk uroe lahé baginda Rasulullah, untuk tapeurayeuk uroe baginda, uroe lahé junjungan alam. Tameulakée bak Allah dengan rasa cinta yang begitu besar kita kepada Rasulullah. Saboh saat singoh geutanyoe akan neupeureumpok lé Rasulullah di dalam syurganya Allah. Dan Rasulullah mengakui geutanyoe sebagai umatnya. Hadirin sidang jamaah babandum yang dirahmati Allah. Persoalan ikhlas memang persoalan kon persoalan biasa, Teungku. Untuk takaji nyoe sangat jiôh dan sangat dalam. Nyang keulhée syarat neuteurimong ibadah adalah ittiba. Apa itu ittiba? Tapeubuet lagée nyang ka lheueh neusyariatkan lé Rasulullah. Tapeubuet sesuai dengan peue Rasulullah peubuet. Nyan ittiba. Taikot lagée Rasulullah peubuet. Pakiban cara taikot Rasulullah geutanyoe hana jiôh. Jiôh udeb geutanyoe deungon udeb Rasul. Seukian ratus tahun Rasulullah ka neuwafeuet. Geutanyoe udeb di peunghujong zaman, pakiban cara takalon buet Nabi? Ikutilah pewaris-pewaris Nabi. Beliau, mereka adalah para alim ulama, warasatul anbiya, pewaris Nabi. Pakiban Teungku taikot pewaréh Nabi? Tajak beuet. Tameurunoe. Nyang keuneuk peugah inti jih adalah Han neuteurimong ibadah geutanyoe meunyoe hana tapeubuet ibadah nyan kareuna iéleumé. La tasihhul ibadatu illa bi ma'rifatil ma'bud. Han geuteurimong ibadah geutanyoe meunyoe hana tateusoe soe nyang tanyoe seumah. Taseumah Allah, beutaturi Allah deungon ilmu tauhid. Taturi Allah deungon sifeuet-sifeuet nyang wajéb bagi Allah, sifeuet nyang mustahil bagi Allah, dan sifeuet nyang jaiz bagi Allah. Hadirin sidang jamaah, mudah-mudahan óh lheueh acara maulid nyoe, óh lheueh acara dakwah nyoe, meunasah beu-ubeuet. Arti jih bubék lot jamaah lé lam meunasah. Sebagai wujud rasa cinta kepada Nabi, supaya peue nyang tanyoe lakukan nyoe bék sia-sia. Ibadah nyang tanyoe peubuet ittiba kepada Rasulullah, ikot lagée peue nyang ka lheueh neupeubuet lé Rasulullah. Pakiban cara? Jak beuet, jak meugurée. Sabab han sah ibadah tanpa iéleumé. Uroe nyoe taakui hana taakui, Teungku, geutanyoe lam hal nyan mantong brée. Seumangat peugét khanduri mulod, peugét dakwah, seumangat menggebu-gebu, seumangat 45. Giliran menghadiri majlis taklim, kacau. Hadirin sidang jamaah babandum, para pemuda nyang kamoe muliakan dan Allah peumulia, Teungku Imum Meunasah nyang Allah peumulia, Teungku Geuchik, babandum perangkat desa, babandum masyarakat dayah tanoh beukompak dalam buet-buet nyang menyangkut dengan kegiatan agama dalam gampông. Sabab hana cara laén untuk tapeugét gampông keucuali deungon tapeubuet-buet agama. Hana cara laén untuk tapeugét gampông keucuali untuk taikuti kegiatan-kegiatan keagamaan, sosial keagamaan dalam gampông. Sama-sama tajaga, Teungku. Sama-sama tajaga. Sama-sama tabentengi gampông nyoe daripada hal-hal yang sifatnya maksiat. Salah satunya adalah yang sangat viral sekarang, pat mantong Teungku dakwah, di mana pun khatib Jumat menyampaikan tentang judi online. Uroe nyoe kana spanduk di gampông han jeuet tamong lé bank, peue na kheun, bank keliling. Karena itu adalah riba. Adak jeuet beulahé siôn treuk spanduk, sepakat masyarakat, perangkat desa bandum untuk bék na lé permainan judi. Apakah itu judi secara manual atau judi secara online? Jameun, Teungku, meunyoe taseutôt ureuëng meujudi, payah tasilak luweue tabloh lam paya. Uroe nyoe, lam warong kupi ureuëng meujudi. Lam warong kupi ureuëng meujudi. Bahkan ureuëng po warong seumaken galak kareuna ngak ramé, ngak le lagot. Ureuëng po warong juga keunong, juga dosa karena menyediakan tempat fasilitas untuk berjudi. Teungku gurée lôn, inoe hana. Insya Allah, inoe hana ata nyan. Inoe lam meunasah maksud lôn. I luwa hom. Nyoe inoe meunasah hana. Tapi i luwa hom, wallahu alam. Adak jeuet lheueh selesai acara nyoe, aplikasi judi online atau chip atau skuter apalah namanya, nyan bék na lé lam HP, Teungku. Tanyoe ureuëng tameuseulaweuet keupada Baginda Rasul, takhanduri keupada Baginda Rasul, tapeugét acara dakwah, tapeuhabéh teunaga, tapeuhabéh péng, semata-mata karena cinta kepada Allah dan Rasul, tapi aplikasi chip mantong berjalan. Nyan judi. Bayangkan seandainya enteuk malam droeneuh sakratul maut. Bék pura-pura hana teupeue, Teungku, nyan judi. Bék pura-pura hana teupeue. Karab rata babah gurée peugah nyan hareuem. Karab rata babah gurée peugah nyan hareuem. Dan kana ijma ulama Aceh nyan judi online hareuem. Teukeudi malam nyoe sakratul maut tawoe bak Allah. Lam HP geutanyoe mantong na aplikasi judi online nyan. Geutanyoe hana lé ka geuteumiyueb, ka geutanom, ka taéh lam kuburan, lam liang lahat. Di rumoh geutanyoe na tinggai HP, lam HP na aplikasi chip. Bayangkan apa yang terjadi. Bék tapeugah nyan teuk panyang, han Teungku Ipat nyang sampaikan leubeh panyang lebar. Insya Allah, deungon tapeurayeuk uroe lahé Baginda Rasul sebagai wujud cinta kita kepada Allah dan Rasul, yaitu menjalankan perintah Allah, menjalankan perintah Allah, meninggalkan larangan Allah, menjalankan perintah Rasulullah, juga meninggalkan apa yang dilarang oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang jamaah babandum yang dirahmati Allah, mudah-mudahan óh lheueh acara nyoe kekompakan tetap terjaga lagée biasa, kompak dalam buet kebaikan, dan mudah-mudahan jamaah majlis taklim ureuëng inong malam Rabu seumaken han lot balek dan seumaken meutamah-tamah jamaah majlis taklim setiap malam Satu, beuharat meunasah, beugeutimphok lé Pak Geuchik nyan bintéh ngat leubeh le lot lom. Mudah-mudahan leubeh-leubeh lom perangkat desa mendukung, bukan hanya mendukung, tapi juga ikut serta dalam majlis taklim. Mudah-mudahan insya Allah gampông geutanyoe nyoe menjadi baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.